Hello everyone, good morning. Jotono te jotono lam safika hai ani ketal belogo hingke norok chongwi tongkhna aisri sri haba kasle rok chuwi biak thang tong hingke angke tabuk thangai tongo robal bagano scrap kholani bangri hingke je ani channel no subscribe khaia korke dai tine subscribe khairodi te like comment share khaina tapok di hingke norok an video no nai tongni paithak jora ano loge rowoi bagano kurang menang mah tabokhe bagano sofaila ha script khol paibe ha ne thaispani hamlai kiba sikhogo bangmani nung sathikiya script kori khaki nai pura kesak khagi gorong meja bomora sikhoga mo hata Bisa mana ya deh bah? Sebenarnya kan, kan kasih minyak tebu tampis baru juga. Si kopi itu, berapa nih? Sin sekarang si kogok sih no pang pada berangkat halu bawa dari negara lain ini kenapa kon si kogok mana mas robot sini rai kak sini aja apa ale rai ya oleh ini aja robot aman kalau ikan aku sampai bang mana biar Halah halah scrap dong kita nah ini pura kali ke sekolah baik kok miak roro khak talang masih ini ayang saja kayak khol jaga tunggu nih ada yang dia ayang kenok tunggu ke ba nuk jagan kiri bayi man kok saitanya sikhogo semua yang tolan sini yang kak sangka scrap tonggo ayang ke bela kore nah di bisa makan penuh asu amam bag besar punya Mimi sampai masih ada kolnya atau mah bisa susu maleng kan gimana nungguan kalah iya boy
sơ sardine scrap kabang ma manai la ha kabang ma manai la ha he songai phen ma la borani sikong thu kholi pai bai ja ayang teksa tang khu ayang khu ayang khe sikok kholian bangai mala ha kisale kita ayang tekisa tong kho le bek thai salama pa perang ora boy mia kabang ma ayang rogo mia phais matrang kalang ai kalang sondalang wa warna mia leng apa deh tagle paijala ha kholbai la ha tagle thongkroi le thongkroi kholai bek thaisa leng sera sabat thagai mia phainai sina gata botay jong lo thawai sinai laya pura chai rok khai bina ham mia khe ola robar botay thuan thaisra si khai kalang sina tawak phalia samna norok bai ang no sogai malai pisna hello guys tabok khe ang no sophai tirok tukoya kongbai tabok khe satrai songayo tabok satrai rok sabai ingkang tak phani mai chasinai mia chakhai amokhe motor alu soyabin khang mai chei peigrano norok bai teisa bagano thangpro malaini tabok khe jong thanglai tongha norok bai bagano sobai malai he bagan sophai tawar botei thoi dong rabotei thumbai malai sinai do norok bai tung sawla boleng tabo khe rabar botei thumbai ha ta khe mia phain phaija khole pa pireleng da botei phemen tunggu ba baganol kisal kesang kalau memang ini apa baganol aja tunggu ba nabat hai kamana besar guys hanya anak tahu bamia kotor malia cikun ngerti kumsa paling lah ya kolong mang sila kolong lagi nasi nasi. Udah.
bông sa bông này là bông tông chỉ còn lọc bay nha này con tông quá này chỉ còn hai con mà xí không có đa số. Ay, ito ko, kung tatong uro da.